Lamsogo Koktun TV nai tongnai hasteni mare kiching songno. Chwng tini khoroksa takhuk bai kok salainai. Hwnkhe takhuk phung kaham. Oh, phung kaham nono bo dara. Hwnkhe lamsogo chini Koktun TV o nono. Oh, hambai. Takhukni mung hwnkhe? Ani sinimung ang Ojit Noatia. Acha. Takhuk, nwng to tabuk khnakha je Tripura hasteo je choli tongmani. Kokborok script no Roman script ma khainai. Dolsa khe naio Kokborok script no Roman script ma khainai. Phiya ba tei dolsa khe naio Kokborok script no Bengali script bai swinani bagwi. Hwnkhe chwng bono twi nwng nini bwkhao uansukmani tamo tongnai? Abo to tabuk jorani ekdom belai uphra kaphra eba khe tungphlajak chini Tripura hasteni tongmung eba khe abo jotoni khaono kaisa mari hai khe nukjagwi tongo. Tamoni hwnkhe chwng aswk bisi romwi Tripura hao tongwi tongo hwnphano chini Kokborok sajagwi tongphano abo swithani bagwi government ni phaisingtwi eba khe Tiprasani phaisingtwi kunu exactly script naharjakya kho tabuk joratwi ang sima joratwi ta. Hwnkhe script to nango jotonino, language mano script bai se sinijakma ba. Ang je sima eba khe nukma joratwi hwnkha hwnkhe Roman script baino chamani hai khe ma tongo ta. Tamoni hwnkhe naidi, tabuk chwng ABCD hwnkha hwnkhe 26 ta ro nini alphabet tongo. Nwng 26 ta alphabet swrwngma bai se Kokborokni bebak kokthai nwng easily swi manai. Eba khe nwng bono pronunciation je chwng khlaimani, je chwng Bangla bai sakhe uchcharon khlaimani, abo chwng mane sarai sarai khe khlai manai khe ma tongo ta. Tabuk romdi, tak chwng Bangla bai swikha, Bangla bai hwnkha hwnkhe ang, romdi tabuk ang no hwnsinai ta, ang. Hwnkhe English bai swikha hwnkha khe ANG, khe ang. Hwnkhe tabuk Bangla bai swikha hwnkhe soraya onoskar. Hwnkhe chwng tabuk je soraya hwnmani, actually abo kubui kok sakha hwnkhe abo chaya se kwlaio. Exact Bangla bai hwnkha hwnkhe abono a se hwno. Bahai khe hwnkha hwnkhe soroyo no hwnkhe o, soraya no hwnkhe a, rosi no hwnkha hwnkhe roso i, dirgo no hwnkhe dirgo i, mane jebo bongni exact Bengali boni pronunciation ta. Tabuk je chwng soriyo soriya hwnwi abo khe to mane just chwng normally saman se, exact no to chwng saya. Tabuk nwng o horop bai se nwng chwng je jaga pronunciation se khlai maya kaham khe, o no soroyo hwno. Khe a kokthai bai se nwng tabuk Kokborok no swikha hwnkhe abo bahai khe wngna ba? Ang khai abo mane kwthajakya hai khe ma tong ta, amtwi hai khe ma tong ta. Hwnkhe tabuk takhuk hasteo nwng nugwi mankha na, kwbangma chini Tiprasa no, chini Tiprasa bukung bara Kokborok sanai dophani borok wngwi phano, Kokborok no Roman script o naiya ba buini kok bai swithu, swijakthu, Kokborok Roman script bai naio, kok hwnkhe script hwnkhe buini, kok hwnkhe chini, hwnkhe amo hai rok hwnwi reaction rok rwi tong. Hwnkhe nwng abono twi khe tamo sanai borokno? Aborokno khe to borok siwi de amtwi khe saka na siyawi de amtwi saka. Abo khe to ang khe to belai kheno kha khamu, tamni hwnkhe sakni borok Tiprasa wngwi nijini mani kok bo script bai swina nang, abo kisa amjogwi naikha hwnkhe belai kheno chanai hwnwi ang kha ma khaio ta. Tamni hwnkhe tabuk ang je kisa swkang sama hai, ang khe mane tabuk Bangla bai chwng Kokborok swina thangkha hwnkhe aswk kheno ang difficult wngjago. Mane tabuk Kokborok bai sakha hwnkhe tukjago ta, tukjago ang ekdom pronunciation ang niji sak sak se mane khlai maya ta, Bangla bai swijak hwnkha hwnkhe poriwi se maya. Jebo kubui kok sakha hwnkhe. O jaga ang English bai swikha hwnkhe ekdom easily kheno pori mano hai khe ma tongo ta sak sakno. Hwnkhe nini thani ani tei kisa swngmung. Jodi no tabuk Bengali script bai no Kokborok script wngwi thangkha ba officially bo swijak thangkha ba documentary wngwi thangkha hwnkhe compulsory jodi Bengali bai no ma swinai hinwi hwnjagwi jodi government ni torof theke bo jodi approve khaijagwi chalu wng thangkha ba bo hai kheno thinango chwng Bengali bai no swi ma thangnai hwnkha hwnkhe chini je Tiprasa lukurok je Kokborok sanai bosongni borokrok, borok Kokborok swithani ba porithani o borokni bahai jwngjal phai man thinango? Abo to belai kheno swngmung kaham, abo to ang puila no sakha ekdom jwngjal. Romdi tabuk nwng exam rwna thangkha. Tabuk to chini bororok to maximum no kwrwi hwnphano chini bororok tangwi twi phano bwsa bwtwi no English medium o horo. Hwnkhe jara English medium pori tongnai chini borok eba khe jekunu student, abo borok Bangla hwnkha hwnkhe kisa borok tamo hwnai maya de hwnai eba khe porina soya de hwnai na porina muchungya de hwnai borok aswk score khaimaya ta Bangla subject o hwnkha hwnkhe jara English medium porinai rok. Hwnkhe borok chini bororok tabuk tomungno nwng tabuk je dara swngma hai, Bangla baino chwng ma swisinai hwnkha hwnkhe tabuk comparative exam. romdi CBSE, TBSE aborok je exam o chini question no jodi nwng Bangla bai ni compulsory wngwi thangkha hwnkha hwnkhe aro Tiprasani sai kubun bosongni bororok jara Bengali speaking borok, borokni bagwino amo hamkrai wngnai hai khe ang ma tongo ta. Je Kokborokni bagwi Tiprasarokni kokthaino pirna bagwi script sanmani, a script maya hwnkha hwnkhe salsa chini kokbo twrwk twrwk, chwng Tiprasarok tabuk komorwi tongma hai khe kokthaibo chini logi logino kwmawi thangnai hai khe ang kha ma chongo ta. Hinkhe tini sak jora twi je Kokborok sanai dopha ba chini Tiprasa dopha o tongnai, Kokborok sai tongnairok, Kokborok Roman script no santhani o tabuk phano loge riya khu ba borok phaiya khu, hinkhe nwng borokno nini torof theke tamo message tongnai? O joto borok to kholao khorwi choba khlai maya, eba khe choba o phai bo maya. Hai phano, tabuk to social media ni jug. Nwng tabuk nogo achugwi no nini kokthai hayung gwnangwi pirwi mano. Facebook, WhatsApp, Twitter, amtwi rogo nwng post khaidi ta, je nwng oppose khaidi, nini bwkhani kono nwng oppose khaidi, sadi je ang sak sak le Kokborokno Roman script bai no chajago. Ang tei kubuni Devanagari hindi, jesa phano kubuni hindi, ang abo bai comfortable wngjakya hinwi. Nwng sak sakni opinion no nwng sana ba. Hwnkha hwnkhe nwng hai teibo 10 jon saka hwnkhe, bo hai teibo saka hwnkhe, abo kaisa social network o pirjagwi thangnai bwle. Hwnkhe nwng kholao okhorwi khorang no mang tisanai abo kok ya. Tei kaisa kok, jara abo siwi de, abono kebeng Roman script no na siyawi kebeng ang boroni thani bo ani koimung tongnai. Je Tiprasa bosongni kokthaino pirthani, Roman script no kwbang kuk borok chajagwi tongkha hwnkhe nwngbo uansugwi naidi je omo abono hwnkha hwnkhe chanai na hinwi, mane kebengyawi abo neutral o tongwi siring khe kaham bo saya hamya bo saya, ang kaham se khlai maya hwnkha hwnkhe hamya khe tangwi khlaina ba, amtwi hinwi uansugwi kunu phano sayawi siring tongkha hwnkhe no chanai hinwi ang ma uansukha. Hambai takhuk. Oh, dara no belai kheno hambai.